Peb nws yog nyob tom zos Laj Ceeb tuaj. Nej cov dib nej cog tsawg hli twb txi loj luaj lawm? Thaum lub ob hlis twb cog lawm. Wow, cov dib no yog nej yuav noob los cog los yog cov Hmoob ib txwm cog pem roob a? Peb yog Hmoob noj dib mas peb mus nyob teb chaws ntawd Hmoob noj dib tab sis ua cas peb cov dib tsis tau txi na? Wb tab tom taug kev tuaj mus rau tom Dim Npis, tuaj txog no ntsib peb cov kwv tij Hmoob na, lawv muag dib, lawv tau ib co dib zoo nkauj lawv coj los mus cog. Zaum no tshav kub kub mas tuaj txog no ntsia ntxim qab heev, lawv muag tsis kim pes tsawg thiab, ib kis nyuam qhuav 20 txhiab xwb. Yog tias cov me me no ntshe ib kis yuav xav tau plaub lub, ib kis ntshe xav tau plaub lub kawg yom. Wow. Cov dib no hu tau tias nyob nram niaj hnub nim no ces muab pob xyoob ntov tag thiab no mas yom. Tsis muaj pob xyoob lawm es tib co nyuag lam mus rog cog tej ntug kwj deg xwb ces ib co nyuag me me aiv lawm xwb. Ua, cov paj txhov no ces thaum ub ces lawv yuav tus no yom, ho nim no ces cia li tuaj twb tsis yuav tsob paj txhov xwb, nej saib lawv txiav kiag yav ntoo si thiab. Ntawm peb lub zos ntawd muaj cov Hmoob ntseeg thiab sub yom? Li, nej thiaj cov Hmoob ntseeg thiab yom? Zoo heev. Thov txim, kuv tsis tso poj niam me nyuam saib yom, kuv thaij tau tej kuv tso hauv YouTube es peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj tau saib yom. Kuv yog Xeeb Ntxoov Thaiv, kuv nyob puag pem Mus Nyem na. Ces ib pliag no wb pab yuav lawv yuav ob peb lub dib noj vim wb tuaj ib hnub no ces tshav kub kub heev na. Yuav ib kis os, nkauj txiv. Yuav ib kis noj kom ua ntsuas kub. Yuav cov mos xwb, cov ntsuab mos zog. Yog kawg, lub caij no tsis tau muaj dib laus. Yog. Muab plaub lub luj saib tau phov ntau lawm. Luj saib tau. Muaj Suav muaj ib co kiv me me aiv coj tuaj muag rau Hmoob tuaj luj dib. Ab ya, muab, yuav ib kis xwb, wb mus taug kev wb twb cov khoom twb hnyav hnyav thiab ces yuav ib kis xwb. Wb tuaj mus ib pliag tom Meej Tsa. Ok, luj peb lub ko seb. Wb nyob ntawm lub zos Xa Kuev na yom. Xa Kuev Tshooj Tshais. Xaiv ib lub me, xaiv ib lub me. Tseem tshaj lawm thiab. Tau, lub ko tau lawm los? Ok, ces tsis thaij lawm os, peb mus noj dib lawm na.